Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mông anai kơmơi dưm biă mơnit mông kiăng ră glai mơtam mơtam brơi mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo kơ bruă tơlơi truh. Laih dơ̆ng tơlơi mơhư̆ tơlơi pơhing mơ̆ng hla pŏk lŏn čar Việt Nam ñu mơit tơlơi pul mă bruă pơ anih čar Mi. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi Mi lĕ ñu tŭ mă bruă hơdră kơñăm kơ anih Đông Nam Á kơ tơlơi geh gal tơlơi pơjăn mơnuih. Yua tơ anŭn ñu yap hội nghị thượng đỉnh tại Hoa Kỳ kơ tơlơi vấn đề tôn giáo với nhân quyền anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ră kơñăm phương hướng blah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng anŭn tơlơi ta ƀuh ih phik hơdŏk anai yơh, laih dơ̆ng hmâo, laih dơ̆ng mơ̆ng lu čar pơkŏn kơ tơlơi mơdah. Lơwăt kơ wa mơčăm, ñu mơdah mơ̆ kơ bruă kơ tơlơi mơđung đĭ nao pơ anih hội nghị thượng đỉnh kơ tơlơi tự do tôn giáo anai. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ khua Yuan hơnai Tô Lâm ñu hmâo ĭt hră ƀing tơpul mă bruă kơ hội nghị thượng đỉnh anai lĕ ñu yap rơkâo hòa giải dân tộc. Anŭn ta ƀuh yua kơ hiư̆m pă tơlơi rơkâo hòa giải dân tộc anai yua pơ nguyên nhân lý do. Mơ̆ng pă phŭn kha kơbiă rai kơ tơlơi anai. Anŭn anai kơmơi hmâo kơ tơlơi video mơ̆, ih brơi sem lăng tơlơi dưm ƀing Jrai ta đại diện ƀơi dua čô mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ wa mơčăm, lŏn wơ̆t kơ phik. Laih dơ̆ng Nguyễn Thắng, anai lu kơ mơnuih hmâo dơ̆ng, kơ tơlơi mơđung, kơ tơlơi yet lĕ anai, hmâo màn hình pơtlon ih sem lăng. Ƀuh tơlơi yet lĕ, pih păng bruă ñu dơ̆ng ngă sat nao kơ ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng pă ñu kơbiă. Ƀu djơ̆ tơlơi hòa giải dân tộc kơ tơlơi tôn giáo, laih tơlơi kơ nêu khía, Yuan iâu khía cạnh lĕ Jrai lĕ tŭ rơbuh ñu lĕ, anŭn lĕ kơ tơlơi lŏn ala ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip anai yơh, ta ƀu dưi hơdip ôh. Yua ñu ƀuh hơdră kơ tơlơi anai, ñu kăn hĭ ƀu brơi ta hmâo tơlơi gum gôp pơrơnŭk ôh. Ƀơi tơdah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mŭt tơpul kơ ñu, ñu thâo git gai. Anŭn anai mŭt tơpul kơ ñu ăt ñu ngă mă mơ̆ hlơi ƀu hmư̆ ôh. Đảng kơ ñu lĕ, khă dah mŭt tơpul ñu, ñu tơ mă mơ̆. Yua anŭn kơmơi grăp mơnit mông, grăp rơbeh, mơi mơđung đĭ brơi kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng pơñen kơ hơdră kơ tơlơi Yuan ñu yap kơ tơlơi đạo lý hăng ană ƀôn sang Đêga ta, chiến lược kơ ñu kiăng djai ta, lĕ kiăng mă ta, lĕ kiăng mă ta, lĕ ñu rơkâo hòa giải dân tộc tơ. Biă mă ñu kiăng rơkâo hòa giải dân tộc lĕ ƀu djơ̆ rơkâo pơ čar Mi ôh hòa giải dân tộc mĕt wa. Hòa giải dân tộc lĕ ñu rơkâo mơnuih lŏn čar Đêga ta pô. Anŭn kah ană ƀôn sang ta thâo hiăp hăng ñu. Pơ anai anŭn ñu tŭ juă ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn yơh, tŭ juă tơlơi đaŏ, mă lŏn ala, pơdjai ƀing mục sư, mă krư̆ ƀing mục sư anai yơh. Samơ̆ hră ñu mơit mơit pơ čar Mi, hòa giải dân tộc, kiăng tơlơi hòa giải dân tộc. Anŭn dân tộc hlơi ôh, ƀu djơ̆ dân tộc Đêga ñu hòa giải dân tộc kơ anih. Ƀing tơpul Yuan anai kơ ñu pô. Ñu ƀuh tơlơi ƀing Yuan anai yơh, tui plư ayŏng adơi ta dŏ ƀơi Mi dih. Ih ƀuh hă? Tui ih ƀuh lĕ tui mơ̆ rup kơmơi brơi ih sem lăng tơlơi video tlon. Rup tlon mĕt wa, màn hình tlon anai. Anŭn mông anai mĕt ta čun mơ̆ biă, rơkâo ih sem lăng, ih pơñen lăng kơ bruă hơdră. Tơm ayŏng adơi ta anai pơhiăp wa mơčăm, laih dơ̆ng ih phik, laih dơ̆ng hmâo, laih wơ̆t mơnuih čăt ngao hiăp ala pơ kơ ta, laih dơ̆ng yua ta tơlơi tŭ juă hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal ta mơnuih. Anŭn wa, sem lăng biă kơmơi brơi lăng. Rup tlon anai. Thể làm được cho thiện ác và tiếp tục làm nữa. Khoảng 100.000 người Hmông hiện tại đang không có quốc tịch. Họ sống gần 30 năm nay mà không có bất kỳ một giấy tờ tùy thân nào. Thì bọn mình đến đây để bọn mình vận động chính quyền Hoa Kỳ. Họ biết đến vấn đề người Hmông đang bị vô quốc tịch và họ làm việc với chính quyền Việt Nam để giúp đỡ những người Hmông này đòi lại cái quyền có quốc tịch của mình. Những cái người mà làm việc với chúng tôi đã bị chính quyền sách nhiễu và thậm chí là tìm cách bắt và khiến họ phải chạy trốn sang Thái Lan xin tị nạn. Chính quyền Việt Nam càng ngày càng đàn áp gia tăng hơn cho những người theo đạo ở vùng Tây Nguyên. Chỉ mới gần đây thôi, vào năm ngoái thì ông Y Thanh Niê cũng vừa mới chính quyền bắt cóc cho đến bây giờ vẫn chưa được thả ra. Và cũng mới gần đây và chính quyền cũng đến sách nhiễu bắt những tín đồ Hội Thánh Tư Gia Độc Lập khác và họ ép buộc những người này và cũng như là cái lý do mà họ muốn kiếm cớ để buộc tội ông Y Thanh Niê để bỏ vào tù nhưng mà không có lý do. Kỳ vọng của tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng tại hội nghị thượng đỉnh năm nay là gì? Và theo tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng thì tình hình tự do tôn giáo tại Việt Nam hiện tại ra sao ạ? Vâng, cái kỳ vọng của chúng tôi năm nay đó, đây là lần thứ 5. cái hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo quốc tế, thì chúng tôi có hai cái kỳ vọng chính. Thứ nhất là đưa Việt Nam lên trở thành một vấn đề trọng tâm ở tại cái hội nghị quốc tế này, là 71 cái tổ chức quốc tế cùng chung sức để mà thực hiện cái chương trình hội nghị thượng đỉnh năm nay, thì họ đồng loạt nói rằng kỳ này là sẽ lên tiếng rất mạnh mẽ về cái việc ba người Việt được mời và cả ba đều bị cấm xuất cảnh ở tại cái hội nghị thượng đỉnh năm nay. Thưa quý vị, trong nhiều năm trước, cơ quan an ninh Việt Nam đã nhiều lần ngăn cản đại diện một số tổ chức tôn giáo độc lập đi dự. Tui anŭn mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta ƀuh laih, tơlơi mơi hmâo rup ƀơi lŏn ih ƀuh kơ tơlơi yit lê abih bang bruă kơñăm kơ tơlơi đaŏ. Yua dah lu kơ tơlơi đaŏ, ayŏng adơi ta tơña rai kơ mơi, ruă ruê kơ tơlơi đaŏ anŭn, tui hăng hội nghị thượng đỉnh, ñu kơñăm tôn giáo ƀơi. Arăng mă. Yua mơ̆ arăng kiăng mă bruă kơ tôn giáo Đêga ta pô. Anŭn kơ ta kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, ta ih lăng ih thâo mơ̆ kơ tơlơi hội nghị thượng đỉnh lĕ tôn giáo lĕ chung abih bang. Tơlơi đaŏ, samơ̆ tơlơi đaŏ, lu tơlơi đaŏ, đa đaŏ kơ yang čư̆, đa đaŏ kơ yang ia, đa đaŏ kơ Ơi Adai, đa đaŏ kơ yang lŏn, lu đa tơlơi đaŏ anai yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng hội nghị thượng đỉnh rơbŭ ƀut ƀơi anŭn, dah ƀơi anŭn yơh. Anŭn yơh tui ih phi kơdŏk anai lĕ, ñu nao mơdah tơlơi đaŏ ñu lĕ, tơpul Đêga ta arăng ngă sat kơ tơlơi đaŏ Tin Lành. Wa mơčăm nao pơdah hội thánh Tin Lành mơ̆n, kơ tơlơi yua arăng tơjuă tơlơi đaŏ kơ tơlơi Tin Lành mơ̆n, ñu yap đaŏ blung hlâo. Yua tơlơi anŭn yơh kơ abih bang bruă hăng tơlơi arăng tŭm anai lĕ, arăng ƀu djơ̆ arăng kơñăm kơ bruă tơlơi đaŏ Tin Lành Đêga ta ôh. Hội thánh Tin Lành Đêga, Tin Lành độc lập ta ôh, arăng kơñăm tơlơi đaŏ chung. Tui Nguyễn Đình Thắng lĕ, yua dah lu ayŏng adơi tơña lĕ tơlơi đaŏ. Ñu Thắng ngă bruă yang ƀôn sang djru Đêga ta hă. Tơlơi Nguyễn Đình Thắng lĕ ñu jing, ñu yua giám đốc, ñu yua nhân quyền kơ mă bruă kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, vì công lý. Tui mơ̆ng hrăm ar rai ta ƀuh. Anŭn ñu mă bruă, ñu mă bruă riêng kơ Đêga ôh, ñu mă bruă kơ chung. Abih bang lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ Phật giáo Hòa Hảo anai, Phật Cao Đài anai, Công giáo anai, Tin Lành, Thuần Túy, abih bang tơlơi đaŏ ƀơi tơjuă kơ ñu. Bao che ñu pơgang brơi, pơhiăp brơi lên án brơi ƀơi anih hội nghị thượng đỉnh anai. Anŭn ta anăm čruk čơlan ôh tơlơi đaŏ hội nghị thượng đỉnh yơh mơ̆ kơñăm hă pô arăng ngă hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anai lĕ, arăng ngă sa kơ Tin Lành mơ̆ ôh, abih bang, ôh, anŭn yơh. Samơ̆ ta lăng lĕ brơi ta pơñen mĕt wa, ta ƀu djơ̆ ta lăng ta lĕ quan điểm kơ ta ôh, ta mă ăm ôh. Pơñen kơ ta pô ôh, ta mă brơi. Hluh arăng thâo ta, hluh ta thâo arăng, ta kah ñu mŭn kơ ta, ta thâo hluh kơ tơlơi đaŏ. Đa lĕ pô anai kah Yuan lah, pô anai lah kah Jrai ta, pô anai kah Jrai. Samơ̆ tơlơi Jrai hăng Yuan, ih kiăng mŭt hăng Yuan, Yuan kăn ơ anai mơ̆n, anai yơh. Pơ tơdah ih kiăng mă Yuan ngă hăng Jrai ñu kăn jing lĕ mơ̆n. Hơnai ta ƀuh hơnai chiến lược hơnai lĕ, abih bang, tơpul ta kiăng hlâo anai. Mơ̆ng hlâo đuaĭ lŏn hma tăm phung hơđeh ñu ur mơ̆n. Ur hlâo lah ur djruah anai ñu lĕ. Pơ ƀing tuan tơ čik hma ñu ur mơ̆n, ur djruah mơ̆n. Kơ djruah sa đôč ñu ur, samơ̆ djruah anŭn lĕ. Abih bang bruă anŭn. Hlơi kiăng. Hlơi hmâo ƀơ̆ng djruah anŭn. Anŭn tơlơi mơi tlaih čun tơm anŭn kơ mơi dah pô mơi lĕ đah đơi. Hmâo mơ̆ ƀing ayŏng adơi ta rŭ mă bruă ñu rơngot. Tơdah mơi ƀu lĕ ôh. Mơi ƀu pơhiăp ôh rai brơi blơm dih lĕ. Ñu lĕ lĕ bruă anai klă yơh. Anŭn ñu ƀôn sang. Yua anŭn arăng tơña ruă ruê kơ tơpul, kâo dleh mơ̆n kâo ƀu thâo lĕ tơpul ôh, abih bang bruă kâo lĕ jing mơnuih ƀôn sang. Đêga ta pô. Yua dah ta ră anai lĕ abih bang bruă pơkơñăm kiăng rơngai kơ lŏn čar ta pô. Pô dih tơ, pô dih tơ kiăng rơngai lŏn čar ta pô sa lu čơ. Samơ̆ tơlơi rơngai, abih bang bruă. Ta anăm yua kơ prăk arăng ôh, ayŏng adơi ƀôn, mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Brơi ta yua dah kơtăk ta pô, prăk mah ta pô, đĭ đeh ta pô mơ̆n, mŭt văn phòng ta pô mơ̆n, mŭt ta pô mơ̆n nao văn phòng dih, sa tơlơi hiam. Tơdah ta yua prăk arăng, ta nao mŭt văn phòng dih. Arăng nao nao brơi prăk ta kơnơ̆ng nao đôč, anŭn ƀu hmâo quyền lợi kơ ta ôh. Yua hơget lĕ hmâo quyền lợi kơ ta, yua tơpul đĭ đeh anŭn. Đeh ta kơ sang prăk ih sang arăng tŏ. Hiư̆m pă arăng yap, yua mă arăng yap, yua ta, arăng lĕ yua kơ arăng. Yua anŭn ră anai ta ƀuh lŏm ta ană ƀôn sang Đêga ta, ta dŏ čruk črlian kơ tơlơi ñu yua krŭ anai lĕ abih bang bruă đa lĕ pô dih, đa lĕ pô anai. Ană ƀôn sang ta lĕ ñu ƀuah ta hmâo soh. Ƀu djơ̆ ñu ƀuah ñu kiăng pơdjai ta, ƀôdah ñu kơ ta ñu ƀuah kơ ta lĕ kiăng ta mă bruă djơ̆ ană ƀôn sang. Ta lĕ ƀuh kơ kual hơjăn ta lŏ kơ lah. Tui ih ƀuh lĕ rup mơi mơdah anai anai yơh. Tơlơi arăng mă bruă čung abih bang, tơlơi đaŏ. Hơpŏh sang hội nghị thượng đỉnh, hơpŏh sang lŏn ta. Hơdai khâu hyu sa ria lĕ. Tơlơi anŭn nao lĕ kiăng rĭm tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ Công giáo tŭ khŏm rơngai tơlơi đaŏ Công giáo mơ̆n. Đaŏ Phật tŭ ñu khŏm rơngai tơlơi đaŏ Phật mơ̆n. Anŭn ñu iâu tôn giáo, tôn giáo lĕ čung. Samơ̆ tôn giáo mơ̆n anŭn tôn giáo Tin Lành Đức Chúa Trời, ñu iâu ñu pha mơ̆n. Tôn giáo Tin Lành mơ̆ tơ ñu Đức Mẹ ñu hmâo mơ̆n, anai yơh. Lŏm ta kơ tơlơi tôn giáo. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta pơñen. Lĕ ta thâo krăn kơ tơlơi chiến lược. Mông anai yơh ta ƀuh thun blan anai lu mĕt wa ayŏng ƀôn sang rơgơi kơnuk kơna anai dih ană mơ̆n, ayŏng adơi ta hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ ta ƀu hmâo ƀuh ôh mơneč. Ta lĕ ƀuh Yuan năm trong, Yuan klă ih. Ñu djru prăk ta lah. Ñu soh djru prăk ta huă asơi anai, prăk ta đih phŏng anai, lĕ prăk ta đih deh anai, prăk ta mŭt phŏng ta soh djru ta. Ƀu ta kơnơ̆ng anai hiăp ta. Mă bruă ta yơh. Yơh, yơh, rong sang. Abih bang bruă. Hơdip ƀơi lŏn ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuaĭ đač, tơdah ta ƀu ngă ôh, tơdah ta ƀu nao. Ta khŏm luč prăk ta kah. Hmâo dah kơtăk ta kah ta tui, hmâo hưn bruă anŭn. Kơnơ̆ng guah tlam anŭn ta anai čŭ pla brơi pơdai kơ arăng mơ̆n. Anai yuă brơi pơdai kơ arăng mơ̆n. Tui lĕ arăng kiăng pha. Arăng pha hĕ ƀuăt tŭ, pơdai arăng 1 tấn, 2 tấn, arăng pha hĕ ƀuăt tŭ, hơsar brơi tŭ, či thâo ngă lĕ, yuă anŭn arăng lĕ. Tơdah ta ngă ta pô anŭn, hmâo anai. Anŭn kâo tơlơi čun tui anŭn mĕt wa ayŏng ƀôn sang, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anai tơjĕ ih sem lăng tơlơi Jrai New Free. Tơlơi čun kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi đaŏ, leh kơ tơlơi ayŏng adơi ta nao ƀơi hội nghị thượng đỉnh anai, sa tơlơi yôm abih bang dah tơlơi soh Yuan, djai kơ ană ƀôn sang Dega ta rĭm tơpul. Ană ƀôn sang Dega ta dŏ čar Mi dih. Tui khua Yuan lĕ ñu hmâo ĭt hră. Hòa giải dân tộc anai lĕ ka hmâo tơlơi pơhing Mi lĕ glĕ ôh. Jing hội đồng ră ka ƀu lĕ glĕ tơ ñu ôh. Hiư̆m pă hòa giải dân tộc anai. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơ mơ̆ng ta đi tơ. Bơni ƀôn sang khăp yơh.